Wa o whaalongoi le alanga mai le langi Wo se talilio vai ta fe'etele O le alanga o vi'inga mai lo no foali O le tangi o le whaaeangina Mai tangata o le lalo langi uma Ua vai vi'inga ma whaai lolo ma malu Ma pepese ma malu, ma malu, ma malu Oe o ma Mamalu, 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 oye oma. Toya ina maangen molo oifo, oe wa mamae seina, ua bibi. Mamalu, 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 oye oma. Wa falolo o serafi Maapupula ua fe'epulafi Le alanga o le manu malo Ua iolunga Le nua nua o le fe'angainga No foafi o le si'itianga Le leo o ngangana ese Wa fa'alongoina Ua pepese Mamalu, mamalu, mamalu Oye oma Mamalu, mamalu, mamalu Oye oma Ya, viene tu ni fiafi facciamo fafi lo il sofa man malo in su che viso io fo in man malo non fai fo io no ma wala wa no mancha mo fiele ni fiafi fa so vai ya la vai le u le tua tanto po kala me masani fo ile io fiafi o solo tentasi the infallible word of God po le upo le tua ia ele se ona ila le fuisi pona o le upo moni no fa maoni ia le afionga pa ia le tua amen the infallible word of God incapable of error failure mistake ringo le upo le tua le upo moni no fa maoni o le upo le se ona se le fuisi ona fa le tua me vai le langi me vai la langi o le afionga ia le tua fa mai tu mau o le fa mau yo la opu fo ile o lo fa pena o na fa so ina ia ma tau tala mia ina pea
ele o se tangata awa janto umalava ia o na le tua o janto o vai ma lima o le tua mo lona fina ngalo na ia fetalai lava na mai le tua polo ia sisili lava ia janto ia sukewisa ile fio lani fu mai na ia antu faino o so ma baptiso antu ala le swafo tamale alo mole nganga pa ia fina ngalo le tua ia fa penao na janto mo mawina ia matala ina le tala le leia Yesu Keriso lona fina ngalo ele o tala ina se lotu ele o tala ina se tangata se mos tangata awana o Yesu Keriso malana fa o tanga le upo le tua ia na au mai wa o ina fa ton wina ia fa poto ina i tatou i lana ton mo le tua nei la fiafi ia o te fa felo ia tua le swafa man malo Yesu Keriso a inga ma se o ia au me mai masanga i tatou pokalame ni fiafi. I would like to say welcome and good evening in the name of our Lord Jesus Christ. Praise the Lord. Awal fo tatou pokalame ni fiafi ia ilanganga fa mawalalo talon to fo ina ia fa so atu tatou pokalame share atu tatou pokalame i ainga ia mawo maso stangata ina ia mafai ona tatou fasoa fatasi le upo le tua ia faamanuiaina fatasi foʻi o tatou loto i lenei fiafi ia ona ufailoa le o le upo le tua ia e faapena ona faamanuiaina ai o tatou loto tapena ai tatou ma ia tapenaina ai so o se tagata ina ia atoatoa ia ma ia avea ai foʻi tatou o aufaigaluega po e faia galuega lelei malava lenei fiafi ia faatalofa atu ai lenei fiafi le swafa man malo Yesu Keriso ia laamataina tatou pokalame lenei fiafi amata foʻi se talo e o lava ona malaulia le agaga paʻi o le atua ia mafuta mai afio mai lenei fiafi ia o ia mamalu o ia foʻi e tonu ai ia lenei pokalame i lenei fiafi aleluia tamā lenei fiafi ia lava ma faafoʻi ante oe le uiiga lenei fiafi le foʻutoe maua lenei avanoa mataugafi faapena le atua ona faasoa atu ai matou faasoa i lau upu tamā oe lava na e fetalai na aumai le poloiga sisili ate matou ina ia matou talaʻi lou finagalo failou uma masoo baptiso atu le swafa o le tamā le alo ma le agaga paia lenei fiafi sauni ai lou atalii i pokalame faamaualalo loto ae valaulia o agaga paia afio mai ai lenei fiafi mafuta mai ligi mai le atua lou agaga i lenei fiafi iai le mamalo o lau ofia maise o lau faauʻuga tautalagia ai lou finagalo le atua na atia foʻi faatauā o lou atalii ai aliali le mamalu ma le sisili aise o lau ofia lau foi lenei fiafi i latou uma lava aiga e maise uō mafai ona mafuta mai faalogologo foʻi ma sisili le pokalame lenei fiafi ua valaau ala le swafa Isu paʻi atu ua uaʻao le atua faamanuia atu iā te i latou uma lava tamā nei foi afiafi o iai lava o iai se manaʻoga faapitoa tamā o te tatalo e ale le swafa o Isu le faapena ona e faafeiloaʻi so o se manaʻoga o i lava o iai se manaʻoga lenei fiafi i le swafa Iesu Keriso paʻi atu ua uaʻao ma e faamalōlō faamanuia faasauloto maise foʻi amatu le oliʻoli o lauofia o le filemu ia i latou uma lava le atua mafai ona faalogologo i lenei fiafi o foi nei faatagaina so o se galuega le fili amate a lauofia faaiʻu iā te oe foʻi lava iā te oe le viiga lenei fiafi ona o lou swafa Isu amene amen aleluia ia via le atua praise the Lord ia le la amate a tatou pokalame i lenei fiafi pe ona silafia o tatou pokalame nei a maise o le mataupu o talanoaina ia na amata mai le vaiasa ua tea o le mataupu o loo faapena ona faasoa ona pea ma talanoaina ia i lenei vaitaimi ia o fetalaiga Iesu Keriso i luga o le sa taua amen po fetalaiga faaiʻu e fitu ia na saunoa ai pena fetalai ai Iesu Keriso a o tautau ai o ia i luga o le sa taua praise the Lord so e tau ona malamalama ai o tatou ae maise
o lo o yei ni o masili o na taua maunga ia mo tātou e mai tātou savalinga tātou au nanga le tua e au fo ia na malama iai so se tangata kerisiana e ui lawa I lunga le santa aro na matua pua ngā ai e su kerisi o na tautau ai lunga le santa aro na o e mau a iei ana whetalenga tā ua lawa na whetalai e aleluia I lunga le santa aro ia o lo iei ni o onga e mai se o ni wha ama losi tā ua au ngā mo tātou e mai se o tātou o nanga le tu mai aso la tal wailen amatai sa nanga mo mo Yesu kerisi na sa noi lunga le santa aro mo mua fa mai Yesu lo tamai e fa mangalo atu ia te lanto wa wala to le no le wala to fia so le lenta to tala no le Yesu tawai ya mai se ola na sa no ngana lo na lua na sa no ai pena fetalai ai Yesu kerisi o pangtale sa le tu tau Yesu amen mai Yesu o le aso nei tante filo ia mo oi pe te fantasia mo oi le protection aleluia fai ole na misia tante o kala me vesta boy ia o lo fa pena o tala no antwai ia isa luanga ia lua Yesu kerisi ia I lunga le santa mantua fitu sa luanga Yesu or the seven last word of Jesus on the cross amen ia nei na fiafi ia le la fa so antwai matala no ai ia I le saunoanga lona tolu amen a Yesu kerisi ia na saunoa ai pena fetalai ai a o tau ai o ia I lunga le satau amen ile saunoanga lona tolu Yesu mana tua tala no I tātou le satau ia o lo tātou tala no ile pupuanga o lo tātou tala no loti ile o se mea lele ile o se mea manta mo fi tala no I taimi na tau wa Yesu I lunga le satau lo no winga mo mantua tātou tala no I pupuanga mafa mashe o le mantua matui ma le tiga tonu fo ia nei se o tātou o experiencing le tu ai ngati nga ia mo ia tu ai nga pupuanga na o ia le faola Yesu kerisi amen tonu nei se o tātou o mfai ona malama ai matanto ia tu ai nga pupuanga mo ia tu ai ngati nga na ia le faola amen a olona pupuanga mo na tinga na tapena ai maluia tapena ai fa manianga tapena ai fo yo la fa ba mo tato haleluia nei la fiafi ia le saunanga na Yesu olo ia ile le Ioane alo na mata upu e sfulu maleiva fa evangelia l'apostolo Ioane alo na mata upu se maleiva alo na fa upu la se fa lo fulima I lo su malfito fa pero na fa tawina mai sa tutula talantane ile sa taulo o Yesu lona tina maleuso lona tina o Maria le ava kalopa ma Maria le makatala o sila antu Yesu I lona tina maleso o walo faina eia o tutu mai ona fetalai atu lea o ia I lona tina se ngai fauta o lautama o fape atu foi I lea so fauta o loutina talu foi le tu wasu wa ave o ia ele so I lona aina amen o le fetalenga le fa mauina la apostolo po le au fa evangelia a Yesu kerisi au tau ai o ia I lunga le santa amen au tau ai Yesu I santa fa mai na ia sila atu I lona tina fatasi e maleso ole na lo faina I lalo I fo le santa ro mai lanta mai santa ro Yesu kerisi aleluia o lo tutu wa I lona tina ia po la fo I ele o matua I ai tatau na pe ona fa tu ele ia se o tātou experiencing mai lo le tu ai nga poponga ai mose fo I ole o tia na ia ile tina Yesu I taimi na tau o ia santa ro ai fa mai le mo le mau apostolo nei fa evangelia mai le tala apostolo Ioane o tau o Yesu fa mai o lo tu mai lo na tina fa tasi maliso na lo faina
Ona alanga leo Yesu Keriso pena fetalai atu ilona tina. Fama Yesu ilona tina mai se ngai whaauta o lautama. Mai se ngai whaauta o lautama. Oile whai Yesu o lo whai Yesu ya Maria mai whaauta I lautama oi. Ele o Yesu o Ioane. O Ioane la apostolo po so o na lo whaina Yesu Keriso. Amen. Fetalai atu Yesu ilona tina fa mai whaauta I lautama. Le so ole na lo whaina. Mai waia whapea fo ona fetalai atu ia Ioane le so ole na lo whaina fa mai Ioane whaauta o lo tina. Amen. O le whetalenga lon tolu lea po o le lon tolu I lea o whetalenga po o saunoanga le li whaola I lungo o I Santauro o tau o I Santauro. Alleluia. O le fisili le nea whiawhi. Ai se awa lai o na whetalai atu Yesu Keriso I lona tina. Amen. Ai se ame o whai Yesu I lona tina. Whaauta I lautama o Ioane. Po le apostolo Ioane. Alleluia. Mai waia whetalai atu fo I le so o na lo whaina. Whaauta I lona tina. O Maria. Ai manatua o Maria o le tina o Yesu Keriso. O Ioane o le so o po le disciple. Le si le disciple o Yesu Keriso. Alleluia. A leo whetalai Yesu Keriso. E iei le so na tā ua lava. Ia oa o ngai siri o na tā ua. Ia mo oe maa ua lo whaailoa mai e. Alleluia. Ina ua uma o na whetalai Yesu Keriso. Ia Ioane. Amen. I lona tina ma Ioane. Whamai le whaipuna I losi malfitu whai unga whamai. Na a mata mai le aso lea pena fua mai le aso lea. O na ave e Ioane le tina o Yesu Maria. I lona lava fale. I le fale o Ioane. Matausi a Maria. Alleluia. Matausi a Maria. Aisiana langa Yesu Keriso. Aisiana na whetalai a Yesu Keriso. Amene I le apostolo lea po le so o na lo whaina. Alleluia. Whaauta ia Maria o lana tama. Ai maise fo I whetalanga Yesu I lona tina fa mai whaauta ia Ioane o lana tama. Au tau wai Yesu Keriso I lungo ni Santauro. Alleluia. Tātou te le mawhai o na whamatalaina. We cannot explain. Ia le kuainga langona, kuainga tina, kuainga pupua ngā ia o le li whaola Yesu Keriso au tau wai o ia I Santauro. Amen. E le ngata mai le taimi na sawaina o ia, masasa o ia, ai maise o upu le anga o whaiwhainga o pō. Amen. E tau e munga o le tā o maa. Amen. O mea uma ia ngā o Yesu Keriso. A vai foi la ia I taimi na sasa I ma whangatalaina. Ia sasa ia na whaongaina, sasa ia I whaonga. E le ma whai I tātou o na ngawhatia. Amen. Whamai o I si uma o mai a whamai e mo meo o wa mea fui e peini lape. Alleluia. E peini whaamātau o lo o sape naona ia si o sasa ia Yesu Keriso. Alleluia. A sasa lape ta Yesu Keriso. Amen. E ngoko mea ngao o lape na I tino Yesu. A se I mai la whamai e se I sau mai pau mai ano Yesu Keriso. O tātou ilo ai e matua matautia, maonga ia pōpua ngā e maise o manu anupa ma le mombomo le ti ngā o Yesu Keriso e teimi na sasai o ia. A maise o teimi na te pō, whiano, ma whai upu le anga tangata ia te. Se I o ina tautau. Amen. O le fisilo le ase, o le ase langona. Amen. A maise lava le tina o Yesu Keriso. Alleluia. O fisilo le ase se langona a o le ase mea na o ia Maria. O le afo isa na ngai o inga na whai le taimi. A o vava ai atu le taimi na sasai na ilan tau. O le alme na o ia Maria le taimi e wa ai atu. Whiangu atu tangata. Wa iaku e whai atu tala. Po amene masasa aku makau ai o fisili. O le ase langona na o ia Maria. Amen.
Afape foi o originale te sila mo ile ni fiafi. Amen. O le fisili o le asi la ngona o le asi me o yanti o e pe afape o lau tama lea na whana wina I lomana. O lau tama lea. Lea ua whaatau ngā ina ma whaapopu o ngā tia ina. Le sasa matau ai, whepo ma wheanu ma whaiwhai e tangata o fisili a whai o oi tina. O le asi la ngona o lo o oi fwoi ati oi. A le hafo isa unga yoi ngai whai le taimi le te sila sila tu ai. Amen. O kuku mai e fita ia ao po lima o lau tama I whaua nga I sataru. Ai maisi o vai nga I sataru. Amen. O fisina le ansi la ngona o oi fwoi ati oi. A le hafo isa unga yoi ngai tau na whai ngati. Amen. Imagine le kaini ma kau o Yesu ke wisa I lo man sataru. A olona tina, whamai e muli mawala o apostolo, whamai o ila tau uma tina na muli atu, whamai na tutu ma mao mai ila tau. Se ibanga na I mauria le tina o Yesu, whaatasi e ila ma le soo na alo whaina, amen, olo o ilalo I fo le satau. Amen. Hallelujah. Tau te loa tau so se tina, amen, pusa pelanga te loa le I o tātou, e kako kele e o ia tu ai ma popo ga ma so ia tu ai ai lo manatu so se tina la we fa pe ai o la na tamba po so na finish tu lang fa pe amen ele ko kuku ma ma amen hallelujah ele ko fe fo ilo o alava me po le alava tina ma ele ko so lo muli aisha bona o la na tamba Melena fai al finele o Maria, ai maso so on al fina. Hallelujah. Au tau tau a Yesu ke wiso I longa sa tau ro tangata o mau kuma mau. Aisha o taino pōpōnga. A o Maria le tina o Yesu, whaatasi la man tangata nei fo mai sa I lalo I fo in sa tau. Amen. E rola fe eie, e rola fe ta misya, e rola kau fai vala agu. Tau foi amen. Asia ona Yesu Kristo. Au sila tuai la Yesu man tua le wo tau Yesu ke le se va noe. E ko e ma foi e ona le se mai sa tau. Pe ko e sola e se mai le sa tau le wo sa uni oti. Amen. Au le mea na il fina ngalo Yesu ke viso. O se kanga ya. Ngake kausia lo na tina. Hallelujah. Le wai noa Yesu ke viso le amaliu, le out. Hallelujah. A olona lo fai lona tina, ele o mo fai lona au isi. Wai noa Yesu ele eise taimi na tito I tau si e lona tina. Ele eise kaimi ngake koea, fai eise mea ai molonki. Ele eise kaimea, e koe sa palai e ia molona tina. Le usa au ne oti. Hallelujah. A ole mea na ilona fina ngalo. O se kangaka ke kali konguinga. O se tangata na te whaatotoina. Amen. Ngake a fui take over inga langa responsibility. Amen. E kausi e lona tina. Mantua mai tengi lea wale ai fu ia Yosefa woti Yosefa. Amen. Ele o iai fo ia masi soo. Ele o iai fo I masi uso Yesu ke wiso po son tuo finua. O lata mai le sa tau po le taimi na popo na Yesu. Au tau Yesu o na popo na. Amen. Hallelujah. Au tau Yesu ke wiso. Na le tasia le so. Na lata mai I le taimi na popo na Yesu ke wiso. Na o Yohane. Hallelujah. Ma o ifo na whaamaonia ia Yesu ke wiso. O Ioane e mawhai o ngā ia kausia lona tina. Hallelujah. Na whaamaonia ia Yesu ke wiso. O Ioane o le aku ia ilo ngā whaatumotuanga. Maua ia mautino ina le whaamaoni o le alofa Ioane. O ia leo le aia tausia ina lona tina. Amen. Whamai nā fua mai le aso le auna. Ona ave e Ioane Maria I lona whale ma matausi ante. Hallelujah.
Ola se le sona ta ola sa o ma ta o mo ta ta o lo ye. Amen. Praise the Lord. O sa o mashilo na ta o mo te fio fa lo le ne fa fi. O Yesu ke viso. Amen. Nga ke look after inga nga ke take care inga I ka ko so se me. Hallelujah. Ile popo nga mal tau tau o Yesu I lo mo sa tau. Ele nga ko inga o la uang sala mala uang sala. Ele na o fa ma mai no I tanto mai an tanto wa mo le anga ma tanto so I tu la fo. Ele nga te na maliu Yesu ke viso e fulu ese e totoni a tanto uang sala. Amen. A olona maliu. Praise the Lord. O le ata lea o longa kausi. Amene o lona alofa o lona faamalo longa o mea uma na ia tape na ina mo tata o I lunga le sata o. Hallelujah. E uia le o sauni Yesu e maliu. Ana sili I lona loto ma lona nau ta inga. Ia iaise si ia mawhai ona tausi I lona tina. Amen. I mawhai ona tausi I lona tina. Hallelujah. O le mea lona lua, o le tā ua, hallelujah, o le mea ngō le alofa whamaon. Amen. Le alofa whamaon. So te loto mea matautia I tala nei. E Yesu o Yesu ke viso no sili o na latalata ya Yesu. Amen. E Yesu o Yesu ke viso no sili o na tau muli muli, no sili o na mawhana whana lante o mawtanga ma Yesu. Ai to te lo te mina popo nga Yesu ke viso. O le te mina ti nga Yesu. O le te mina tau tau o ye lunga sa tau. E le iaia masesi o le vaenga lea na lata mai a Yesu ke viso. Hallelujah. Na fiu Yesu e koe wa ai pete. Na fiu e wa ai anteria. Amen. Praise the Lord o Jacopo, o Filippo. Hallelujah. Na matua, na makua iso sola. Na so sola ese mai Yesu ke viso le taimi na popo nga. Amen. Ai tau te lo tau tangata ne o Ioane. Hallelujah. Kamaya, e le isola Ioane. Le wo o ai le taimi na tau tau o Yesu ke viso I luma le santau. Le wala lafi tangata ma so sola. O na so o ai mai se fo I lo na awai. Langa le mawal tispo ia o na uso ia o na tua whapi. Ai le iai ma sisio I nga tauna. Na iai le taimi o popo ngā Yesu. Pena iai fo iana. Na la lafi ma so sola. Hallelujah. Ai na inoa Yesu ke viso. Le wha maoni o le alofa Ioane. Hallelujah. Na inoa I le taimi na popo ngā Ioane. Le ala fo ilia na le atu atua ia Yesu ke viso la na wha atu atuanga. Ia Ioane po o le so o le na alofa ina Ioane. Nga ke kausi I lona tina. Amen. To te loto o se awa o ngasili le na ta ua fo imo tato. Amen. E te lei loa le tangata alofa moni I ante oi. Amen e le tangata ngai sili o malaka kuia koe. Hallelujah. E te lei loa ina e ke leo I loa se tangata se uso se woe sili o na wha maoni. Lona alofa I ate oi. Tangata nai sili o na latalata ante I ate oi. Amen. Hallelujah. E fatoa e loina ma o loina le tangata ya lofa wha maoni. Ina ua e o I mo o I popo nga. Amen. Hallelujah. O le teimi tatou te ui e popo nga. O le teimi te o ai popo nga mo whengata. Fatoa e loa ma e malamalama I le tangata e moni lo na lofa. Hallelujah. Na iloa ia Yesu ke viso le moni o le alofa o Ioane I ante ia. Amen. I le taimi na tau o I lunga o le sata o. Hallelujah. Feo ye o na uso mon tua whawhina le taimi na popo nga. Amen. Leisis. Feo na ye o na soo. Amen. Ana wo tangata sili o na lata I ante ia le taimi na popo nga. Leisis. Hallelujah. Se vangana I tangata nei o Ioane. O I o le soo whamai o le soo na alofa ina. Paula le tangata o loo iai le taimi o popo nga o Yesu Keriso. Hallelujah.
So se o ngasili fo ile mo tata. Amen. E le taimia. E o ile o so mal tu fine. E le taimia. E mo kwa ile mo ne ya le no. Hallelujah. So te lo to so o Yesu ke wiso. Amen. Maya ile yai masisio ila ntuna yai. A ole tangata le. Ole tangata o Yohani. Ole so o Yesu ke wiso. Fa ke wisiani. Amen. Praise the Lord. Ole so ia Yesu ke wiso. Amen. O ia lea na ia aveina le tinao Yesu ke wiso matausi. Se lo ele o ta o te spoia en tu sai mal fa mau ele hishi. Amen. Mamai o Jerusalem manano no foi ia Yohane matausi le fina ne tinao Yesu. E ama se fulu tasi tau sama. Na tausi e a foi ne e Yohane Maria se o inauti. Amen. A o Yohane ele o sona tinale na ia tausi o ia o le so o Yesu ke wiso. Amen. Ele o se uso Yesu ke wiso. Hallelujah. A o lena ia take over inga le tiuto Yesu ke wiso po le responsibility Yesu ke wiso. Nga ke look after inga ma ia faa kausia si ona tina. Amen. Mana tua le wale ai se wale o iai le il tamao le ai Josefa. Moti Josefa. Amen. E o foi so o matua fa filo Yesu ke wiso. O ila tau ni tangata na tau mbuli mo fiso angi tangata yan te e ya Yesu. Hallelujah. Na o iso o Yesu ke wiso na latu te e nganti e te ima ministry Yesu. Na fa lo ai ma fa Yesu ba bena. Na matua le tali tonu wa so o Yesu ke wiso ai mo solo na ai mo tu fa. Jelon mal mawala wa posto. Amen. Tu sina ma recall on matau ko to. Hallelujah, fai po luosu matasi fa solo ko. Ko mai o fai ba venga Yesu ke wiso fa malo lo tu li te mo. Amen. Au fai Yesu ke wiso ba venga. To te no to fa mai tala la inga le fa mai ai mo Yesu. Mai o Yesu ke wiso wa. Mai o valea. Amen. Mai o valea. O na uso mo to va fi. Mai o Yesu o valea. Hallelujah. Amen. Famai ia tangata ia na atu Jerusalem ala tu si upuma le au mafarisa ia famai. Mai o Yesu ke wiso wala nga ia whaia wa venga ma whaia whailonga la famai. O le anganga pele si pulo la i taunu ia ti. O le anganga o ti abo. Le si le mo saka pele si pulo. Hallelujah. O so o matu whawhine le a ingo Yesu ke wiso. Nga makuala tu te ia Yesu ke wiso. Hallelujah. La te le itali tonu o ia o le alo le atu. La te le itali tonu o ia ma whai o na wha malo lo, ma whai o ma le. Amen. Na la te e ati. Hallelujah. Awai en whai po tolu sumatasal tu sina ma rekolon tau po tolu. Whamai au ia Yesu kono e whamai waro lofia tu tamata asia. Mo fia ba ai tamata mo fia mo le mawina ba benga na lanto fa longo mo ba ai faia Yesu ke wiso. Amen. O la faia le la ngwa Yesu ke wiso. La faia tau talanga Yesu. Ai we wa pule tangata o mai Yesu wa. O so o lai fafu. Amen. Mai o lo tina mo so lai fafu lai su sa iliata. Amen. A tau te lon tol fetalanga Yesu ke wiso. Famai Yesu a o no nofo tangata ma baba ai whaamolongo mai wang si atu a o Yesu ke wiso. Le whai atu Yesu ia ilanta o ia whaamolongo ma baba ai matali tono ia Yesu ke wiso. Amen. O le sa ili atu ia lontina mo na uso mo tua whawhine famai Yesu. Hallelujah. O lo uso ma lo tua whine famai o lo tina le tangata na te whaia le whina ngalo le atua. Hallelujah. Praise the Lord. Mai Yesu ele eiso tina ele eiso uso ele eiso tua fine. Amen. A o lo uso ma lo tua fine o lo tina le tangata na te whaia maustai i le whina ngalo le atua. Hallelujah. Asia uso noa Yesu ke wiso vape. Asia a wafo I o na uso mo tua fine. Amen.
O lona ainga, o lo matua te e male tali tonu ya Yesu Keriso. Hallelujah. O le mea foi la nao tau Yesu I lunga o le sa tau. E le tali tonu wina Yesu Keriso sisi o mauso mo whawhini. Amen. Praise the Lord. La ko ke kausia lona tina. Amen. Hallelujah. E le tali tonu wina I la tau Yesu asia. Na iloa Yesu Keriso la tau te le tali tonu. Na iloa Yesu la tau te le whaatumatua. Na iloa Yesu la ko ke le whaamaoni. Amen. Ai na iloa le Yesu Keriso. Le whaamaoni o le alofo Ioane. Le ana alai o na filifili ma whaatu. Watu e Yesu Keriso ya teia. Le tau ina o lona tina. Amen. Mai na ave ya ilaso le Ioane Maria. Ma tau ya teia. Se futa si tau sa. Mai na tau ya Yesu Maria se iau o inoti. Hallelujah. Praise the Lord. So le so na tau fo le mo tanto. Ai masha ka ko makua. Amen. Tau no matu. Hallelujah. Le watu e le ui lo popo nga Yesu Keriso tau I sa tau. Ai na matua I loa Yesu Keriso. Hallelujah. Le amala nga luenga le na fai. O le tau ina o lona tina. O I o le ulu matua o le aina. O langa responsibility o le look after inga makausi longa kinga. Amen. A o leo wa inoa Yesu Keriso wa le inse taimi o leo le amaliu le auti. Amen. Aina matua I lawa lunga I lona fina ngani. Le kea inga ma le look after inga o lona tina. Hallelujah. A tau te lo tau whaktai o lena I le tangata whaama aoni le. E le fefe I lote, e le fefe fo I pōpua ngā Ioane. Le ana I na loto I paule o le so. Na iai I lalo I fo le sa tauro I taimi na pōpua ngā Yesu. O ia fo I la lea, na ia tau sia le tinao Yesu Keriso. Amen. Mai na ia ave ia te ia ilo na ainga ma tau sia te ia. Se ia o inoti. Hallelujah. Amen. Ai se ana tu o tuai Yesu ia Ioane le tau ina o lona tina. Na iloa Yesu Keriso e whaamaoni le alofa Ioane. Na iloa Yesu le whaamaoni o le soole. Na iloa foi Yesu po a lava poponga, po a lava whengata, po a lava tinga e ui e Ioane e whaamaoni e tau singa o lona tina isa. Na whaamaoni Yesu I le taimi na poponga e le ilafia Ioane e le isola. Amen. Ai na iai I le taimi na poponga Yesu. Hallelujah. Te lo tau le ni manuia na o tangata ni. E le whai e le masalo mia e whaamanianga na ia. Amen. Whaamanianga le atua ia Ioane ona le. Ona o lona whaamaoni e meso le tau ina o mami. Hallelujah. O le talaanga o le langi ma le lao langi. Amen o le amatanga ma le ngataanga. Hallelujah. O le ola e whaavau ma se oli o le langi o Yerusalema fau o le beleni umba. Amen. O se oli ma le langi na whaailoa umma e le tua ia Ioane. Hallelujah. Na whaailoa umma e le tua ia Ioane. Ia le taunu umma ma le soifuanga o so se tangata au na whaatua tua i le tua. Asia o no i o tangata sa whaamaoni. Lona alofa. Amen. Te le te se ta ua le mea. Hallelujah. Whaamaoni tau singa o matu. Hallelujah. Awa aila ia Ioane. E le oso na tinale na ia tau singa. E le oso na tina. O le tina o le si tangata lewa. Waku ia ke ia le tau singa. Amen. Ai tau te lo tau le mea mana ia. Whamai ngai ua le o kia Maria I le kau singa Ioane. Ai le oso na tina. So le sile awa o ngā ma se le so na tā ua mo tātou. A whai e maua sa ua wanua I tau sia I lo mātua le tamā po le tina. Po sisi foi mātua I le oso tamā o so tina. E kau foi o na matua.
makua e whaamaoni e tausi. O Yesu ke wiso ele o se uso o Yesu. Amen. Hallelujah. O ia o le so. Amen. O le ale ata o le ata o le so le ainga o ke wiso. Ele tuina Yesu ia mari. Ele tuina Yesu ke wiso ia lona tina i ona uso mo na tu whawhine tausi. Amen. Ele tuina fo i le uso lona tina langa ele fine le i fo mai le uso tina mama. Le uso Maria leia i le fo fine e ftangisi ma tu mama. Amen. Finga noia salome. Hallelujah. O le uso le na Maria. Leia i ele tuina fo i Yesu le fine na lona tina tausi. Amen. Aina tuina ia i lona uso ia keriso. Amen. O Ioane. Hallelujah. Na ia tausi ia ma. O te loe whapena umo fo ia leo langa o tātou o. Amen. Ie fo te me sila tuai le alofa ma le wha maaone o le uso ia keriso na ilo le uso moni ma le tua fine moni. Hallelujah. E ie fo te me whatua tuai na tuai ma moni a tuai alofa o le uso ma le tua fine ia keriso. Na ilo le uso moni ma le tua fine moni na whanau whatas. Amen. Na ilo whapewhia, te lo tau te milena whetala Yesu o atu tangata o mai Yesu. O la Yesu e oi, o tina ma uso. Amen. O mai Yesu, lea, o lo uso, o lo tua fine, o lo tina, le tangata e whaia le fina ngalo le tua. Amen. Mai o lo uso na ma lo tua fine, o lea, o le tangata, o le uso ia ke wiso. O le tangata na te whaia mo stai le fina ngalo le tua. Amen. O le mea ngai ngō le uso ia ke wiso. Hallelujah. E leo tangata uma fo i le lotu. E leo tangata uma fo i o le lotu e ta ua uso ia ke wiso. Amen. Pamai e si una o le tangata e whaia le fina ngalo le tua. Hallelujah. O lo uso le na ma lo tua fine na ma lo tina na ma lo tamana. Hallelujah. E leo tangata uma. E leo tangata uma. Wa whain tātou claim a tātou ke ushano a tātou tele o alofa is tangata. E whain tātou whapeifo tātou o tangata ke ushano. A lai whai tātou le me ita ilis tangata. E whaina tāua tātou tangata ke ushano ai lo whamaoni tātou il maftanga malis tangata. Amen. So mai Yesu o lo uso ma lo tua fine. O le tangata e whaia le fina ngalo le tu lo tamai le lang. O le fina ngalo le tu o le lofa whamaoni. Le fina ngalo le tu o le onisa. Le fina ngalo le tu o le whamangalo atu. Le fina ngalo le tu o awal tau Yesu. Hallelujah. O le fina ngalo mai la Yesu. So se tangata la e whaia le fina ngalo whaia sa vali ma whaia le mele ma na o le upo le tu o le tala noa le upo le tu. Mai o le uso na o Yesu ke wiso. O le uso na ia ke wiso. O le uso na ma lo tu fine ia ke wiso. Hallelujah. O Ioane lao i o so o ia le na ia tau sia le tina o Yesu ke wiso. Amen. Te lo te waise matamofia a moa se avanoa e ke kausia a moa se teime te tausia i se isi tamata se mātu o se tamata. Praise the Lord. Leanga o whaamanianga ia le tu. Tātou pe ana o tina, tātou lava mātua, tātou te whaamaoni e tausia. Tātou te le pole mātua o isi tamata. Tātou te le pole foi a whapea e le pole mātua o tō lua. Ia po o le mum-in-law o le dad-in-law. Amen. E ngā o ngā o le tina moni lawa po i tamaho ni whaamaho. E te le whatuatua na i la tangata na. Amen. E vai o tō. O nai awala mai whaamani ia ngā le tu. Hallelujah. O Maria tina o Yesu e lo tina o Ioane. Aina. Ana ave Ioane Maria ma tausi ante io se ia o inot. Hallelujah. Whaamanuia i le tua ante.
Amen. So afa pe fo ila o le te mata mai fa fo mai. Hallelujah, nai te tausi lo matua. Amen. Te lo te o le fina lo le te. Ia matua I fa maoni ai. Ia matua lofa matausi mal fa maoni. Amen. Se I o lo. Hallelujah. Aisha langa o yai Yesu Santa. Na matua isili lo na fina lo na lofa I lo na tina. Amen. Na matuala wa lunga I lona loto malona manatu lona nganga au sila tu Yesu kangi Maria. Amen. Au elo fo Yesu le stai me ko she le o te me o tia. Amen. Ana la wa lunga ya te ina le tau sheina le ke ina shona tina. Amen. Ai fa te le tu ole na mo wala wono o Yohani na te tausia I a Maria I lava I lo shona tina. Amen. Au yei foi le tatou savalinga I shole. Ia fa pia la ofio te o mantu ala I ko shimba ku o lo to. O le tamalo o le fino. Te lo to fa mau ni le tausia. Amen. Ma ko fa mau ni le tausia. Hallelujah. Ai shala ngol fina ngalo le tu. O le mena mana o le tu. Amen. Ai o tau na I o Yesu o Yesu Kristo. Amen. Fa ma wina to fa so o Yesu Kristo. Hallelujah. Na ye Yakobo Yose, tate na ya Yose, Yakobo Yuta. Amen. Hallelujah. Fa ma ye yo na so. Ai vai o to ye ele tu wina Yesu lo na tina ya te ilanta o la ko. Amen. Ana tu wina ile so o le na lo foi. Tanga tele ngo ya yo. Na ilo Yesu Kristo e fa maoni lo na lo ma ko she lo na tina. Hallelujah. Afa pe foi mo ai la no tau she se matua. Amen. Matua fa maoni e tos. Hallelujah. Tau shi matua tatu te to lu matua te maro por matua tina o fo fine ye le te o tina ya matua fa maoni e tos. I wish if I talk about my own near Toshilo, what a mamma lotina, and I say for me. Hallelujah. I find to not if I'm my own nitos. Jelon tell a mamma lamal fine or ruta. Amen. Or ruta na. Namang we are ruta or what go sharing or out letina or another. Or lona or lanitani. O family young and a mower ruta. Na mafua mai ono le whamao ne ruta e tausia Naomi. Hallelujah. Naomi le tina le o lanitani. Hallelujah. Tala malama vai o. Le wo fioti o mai le. Le wo ti el kana le ava le tama le to luo. O Naomi fata si malama fana. O mana Naomi te fo I petele. Te fo I lona no o malona ai. Hallelujah. Amana tua la to lua ia fa na ia ine nei to lua fa na o lo matua. Le wo fioti ala te to lua. Amen. Le ala o mana o lo le lo matua to fo. Ia ma fa ya tu na fine ia ma folo o lua I. Amen. Mo api lua no. Awa o la to fo. Amen. Te lo to tala ma mai na fi na foi fi na. Aisha, na mana o fine nei po o te to lua nei e o marlo matua I petele. Amen. I feel now for ya lo matua o now. Hallelujah. Avai na feel now where to now. Amen. Ele isha nga ke lo mulmuli mai ya tia. Amen. No foi nei o wan wa basha. Ele wo lo matua. Bole isha tamatiti lo mana. Ai a foi ai mele posta matiti lo na wina e que lo fa kali ala se e tu vai e que lo makua amen e que lo matua e yo e light e lo ton manatu o repa e pe ai sa o yo lo matu il mafo o repa e sa le ya lo matu lo no winga si le lo no nei wan no fo yo repa
Ale fine la leo o luta. Na matua fiwa ya. Na matua fiwa na ome ta o fi luta. Hallelujah. Ai le I mafai e luta. Ele mafai. Ai shafa mai luta ya Naomi. O ke fi ma mai anta. Hallelujah. Mai na ia luta ya Naomi po fia lama ke alwoi o le me te alwoi o te alwoi. O le me te nofu ai o te nofu ai fo. Amen. E failo o tua mo tua failo o li mo. Amen. Fako aka ke ayo. Hallelujah. Na matua fiwa Naomi fina. Hallelujah. Aisha. Na ilo Naomi. Ele aisha manui o ruta o I petele Aisha. Wale aisha ngafa wale au ngafa wale so wale au ngafa o fine. Lewa fioti ala tane le fushi ala fana. Amen. Le na laina na wal fine tau ya Naomi. Mof. Ai tau te lo tau ele I solo puli ele fine le o ruta. Amen. Mai tau te nonga ruta ya Naomi. O fia lava me ke alwoi o ke alwoi ya mo. O fia lava te no foi o le me foi ngau ke mo foi. Hallelujah. I failo mo tua I failo o li mo. Mai whakua ka ke a ile oti. Amen. Shem tau tia. Ke lo tau na o ai o ruta mana. Hallelujah. Ele I popole Naomi po ame ia ruta po ame o le ao o ia te ia o I petele ai shawa ilo le ia o ia o fine ese. Amen. Al watu petele ema o ia o fine poloma. O le fine a masalo al tau na petele ema Jerusalem. Awa o ia o le tangata ese. Ele popole ia ruta ina manatu manata. Paua mena ia ruta ia. Ia I ulana tau singa. Ia Naomi. Amen. Ia kausi ele tinale o lana tana. Le na o ai petele. Tala maamlama whamai na alwatua. Wa alo rea ruta isu eise ngalua ngai whenga alua ngai isu eise la mea ai malo matua. Amen. Te lo te olu me matau tia. Mai na alwatua ale fine nei o wakua kaua pule. Ko ngā kāritia. Mai alwatu loa I awhi loa I ngā whenga alua ngai lo. Hallelujah. Alwatu ana o ia ruta ia whainga luenga lor ko ngā ka pisi o le ila o poasa. E sau nā poasa, ko mai e sau o le, e wa I o le piki e ia le. O le piki ia ruta I le to ngā ka pisi. Pa mai le tala, a poasa na fsila tangata le wa I alwhatuanga. A oai le fine amen. E foula wa I fine le ol fine le ol tene le e piki I le. A fa mai ia tangata mai wo fa matala lo ele au na le a posa. Ia ruta I a posa. Fa mai ia tangata le ol fa fine le. Amene ol fa fine mo api. Hallelujah. Fa mai ol fa fine mo api. A ole mea wa fai le fine ne. Mai ngai ia ku uolonga ngu. Amen. Mai ngai ia ku uolonga ai. Wa ia ku uolonga kua. Amen. A ua sau I ngei o ngale kausinga lo matua leo. O nao. Amen. O le li poki lea lenga whai e tangata le ia puasa a nga I a ruta. E ala fine ne tele leo ruta por fine ne ruta. Ina ua fesini puasa pual tangata lea. Amen. Ai whamaia, o le teine lea sau mai moapi. Hallelujah. Wa kao muli wa sau whamai wa kuua e ia lona no ua tu ua lona inga mo ngā kua. A ua sau whamai o ngā le kausia inga. Amen. O nā ongi. Ke roa konga mapua ke ia. Na matua te ia puasa I li poki lea mawhai. Hallelujah. O I whamai na matua whaamanuia I puasa.
Haleluya, mamakwa mamuia tamatale. Kasha. Onol taushie in on fine le poltinale olona lonto lu. Now. Na fua mai al temina fa mai. Mana tua le manatu uma tangata le fa ngalu. Amen. Ole fine le on fine poloma. Ole fine no ese lona winga le a fai ngale a fa ngalu. Kamai tala puasa fa ya ruta le o mo fa ko mo le fa ngalu. Amen. Awange yeshe shia. E so mai ya oi awange yes ka fa se manatu ya te oi. Hallelujah. Mai ai fia ai, alu ai mai ai fia alu. Amen. Eleo oi stamata polom. Na amata mai io na matua fa man via ina fine le o ruta. Ana sau mai o io fine es. Na sau mai o fa fine poloma. Amen. Aya, na fa man via ina o io. Onol fa ma on tau sino na. Hallelujah. Mai ia posa na fa longo tala. Na o fa longo tala o e tu ua lo o e tu ua alo a inga o e tu ua o tua. Ona lo lofa ia nao. Amen. Te lo tau na matua fa man via ile tu. Matua fa man via ile tu. Ele ngata la na man via I maletinale male ainga. Amen. Fai o ia ma posa. Amen. A ole ngafa fo o tangata o tinale o luto. Leana wina mai pena awala mai elfa aula Yesu Kristo. Hallelujah. O man via ia na maua luta. Aisha. Onol fa maoni le tausiina o le amale o lona tolua. O le tinale o lona tolua. Nao. Amen. Fa pena umal mele na tupui. Le tausiina e Ioane o le tinao Yesu Kristo. E le o sona tinao. Amen. Aina tuwina tuwaye Yesu Kristo ya te ia le avanoa. Langa responsibility Yesu kublanga i le tausiina o lona tinao. Ai tau te lo tawa. Na tausia se io oi not. Amen. Fa mai tala ruta ya Naomi foko aka ke ai lot. Fa to avala I ta ua ile ot. Amen. Hallelujah. Ole fa maoni naila le tausia. O matua ai mose o so stamata matua. Afa pe ona fa tu afa ko yesha manoa. O e mafuta I lo tamamo lo tina ia po o matua fo I o lau to o lua. Amen. E lo o po ai fa maoni e kus. Manto ai fa maoni e tus. E sha langa o lo sa ile le tua. To te lon mena fa Yesu Kristo. Na matua lofa Yesu Kristo lon tina. Amen. Ole a le se tausiin a vai o tau. Nam lena filifilia Yesu Kristo Paulo le so ona iai I te mina maliwa Yesu na iloa I fo Yesu o le so o le e moni lo na lufa e moni lo na lufa I te ia aisha na iloa I te mie pupu ngā e te pea na fa iloa o I tatou te iloa ma wha mauni ai amen e whakua e iloa I tangata e moni lo na lufa ia te oe e loa I te me ui ai oe e ui ai au I pōpōnga ui ai tātou I whakitau. Hallelujah. Wa iai te me e tanga te close hili na mawhana whana pei o se uso monster o whina ai o loe na ui oi whakitau uli e ui lo na o tātou I pōpōnga ke whiwa koe sui. Whiwa koe wawai. Hallelujah. Fio te wawai po fio oe. Mena le na tupu I so o neo Yesu Kristo. Petero ai masha Petero. Petero mantelea. Filippo. Tangata nei na sili o na latalata ya Yesu. Au taimi na pupu ngā ina Yesu pupu ngā tia Yesu. O tangata fo ia na fiu Yesu koe wawai. Hallelujah. Malene Yesu so. Amen. So le tāua le whamaoni. Le tāua na le whamaoni ma le mafuanga na yona filfili ina Yesu Kristo le tangata lea na te tausia lo na tina. Amen. Ai wai loa Yesu
o foi la te me u ia tangata le poponga o te me luka le folanga amen ele ma foi o masola e kia ilonkinga amen haleluya ele ma foi o masola e tia imawi te lole hisu ga mai as futasi tausa na tausi ai e Ioane e Maria se yo o e no ti Maria amen so le so na nga fu na muta ale ngate le ole me ngole ainga ole lofa ile ainga le lofa ile ainga ole fu fine mole maua tu sai mole maua la fa ye Maria amen mayo tinaya na tutu mama wati haleluya o ye I maletina o le tangata ne Ioane le fine le ngoia Salome o Salome o le uso le o Maria le tina o Yesu Kristo amen itu sai man mol mau au fa evangelia fa mai itinaya na yo o lo ye la male uso le pro mol mau ya Ioane le uso mali o lo ye male uso Maria le fine le o Salome na o lana whanau ia Ioane ia whantasia mai ako ia atali ia o tangata lea na whapena ona whaiwhaiwa lea na maua ato Yesu o whono ala ato ngasa na lana whiwhili ai la wali ine Yesu Kristo o ia la lea whine la lea lo uso lea o Maria o lana tama Ioane o Ioane la ia e ka sengi la ma Yesu Kristo la mawenga first kaseni ya Ioane lea na ia tau sienga tina Maria whaatasi ai ma Yesu Kristo haleluya so molo sila fia nia fiafia amen o le sila ngā mea tāua I o le lofa whaale ainga le lofa I ainga amen e sila tāua o le mawhana o se mawhtanga se ainga e sila tāua o le hafui o le tasi o le ainga pe ese a mai masi a wawai o Ioane ma Yesu Kristo e kāsen e uso o lantina amen lea na ave ai a Yesu Kristo ia Ioane matuui na atuai lona whaatuatuanga ia Ioane lona tāseni lea e kausi ai lona tina haleluya tausi lona tina whamai na tausi ai Ioane se ia oa ile se ia oa ina o Maria amen so le tāua le na ole lofa I ainga whaale ainga amen so se ainga e tau na matua mawhanawhana le lofa e tau na matua I whaamaoni le lofa haleluya na fwina na laina so la ia so o ia Yesu Kristo tangata sa sili na lanta ia Yesu amen o tangata fo ia ma sili ma so la temi na popo nga Yesu asia awa fo ila tu tele ainga mo Yesu Kristo amen au Ioane o ia o le ainga moni au Yesu Kristo mafuanga fu ile na la iona le so mafuanga fu ile na la iona le sola ia Ioane temi na popo nga Yesu Kristo ana ia tu e fu banga ka muli ia Ioane le wo o temi tau o Yesu Kristo amen e kuku mamau malalafi o mai tamata au Ioane na tu o ilalo sa tau o Yesu asia wafu o lona uso amen haleluya so le tāua o le mawhtanga le ainga le uso tō whawhine mo uso ai masi o yo tau ainga e le tangata sila tōna lofa moni nei lo lava ai pe au pule masa ne tātou e woa mo aso le leita ia ai e uso mo aso bana amen po le ale mawhana, po le ale ngai o le mawhtanga malau wo mai o loi popo manga whainta ia na o lo lava ai ngai tu ia te na o lo lava uso mo lo tu fili amen ai masi o lo ai nga mo lo ai nga pau o tangata ia lo lofa moni ia te tātou ai le ngata la pe ona o whai atu le ai nga o ke wiso pe ona whamai isu o lo uso mo lo tu fili o le tangata e whai al fina ngalo le tu o tangata na moni lo ngano amen haleluya me foi na leina le sola Ioane ele I lafi Ioane aisa na ilo Ioane o lo nos amen kasin te first cousins ia Yesu Kristo fatasi ai mo Ioane
Amen. So le sinale so na taua mo le o ma taua tu sa fetalenga le Yesu Kristo i lunga sa taua ole mafutanga le ai. Amen. Silo na mafana silo na yele lofo ole tu. Ya silo na yele fa maon. Amen. Praise the Lord. Yele tu ne fafi. Tono le la vai foi ne fafi tasta to pesi. Ya tu fa go wina ila yo tata mta kule ne fafi. To tali umai ya ona fa wa tula ya tato lela alu tato fetalenga ya ona fa Yesu Kristo na fetala ya mo sata. Amen. Fa pe to fo imai ya tato le ne fafi. Patala fa tu ne fafi. Fa malu ho tula wa tato fa fo ne fafi fa pe le fa yona mo sha no fa talofa tuai ma fa ilo antulo swafa ne fafi ile nganga fa mawalalo te fa talofa tuai fa felo ayatu ya to ne fafi swafa man malo isu na to umala ron fona fa fonga ma ne fafi haleluya talo ile tuai ne ya family tele ya to o talo lela kwashie tatu peshe fa fonga fo ile ne fafi amen lo no toi Saliu mela ia tu e fa wa tu ta tu kala ben ne fa amon we tele ala tu amen God bless you all. O me uma o te fire soy fua lo matai lo watu anatawi amai lo soy fua lo matai ole alale lo watu outelepa bye bye be a fai mayo tangata soy fua lo matai lo watu anatawi amai lo soy fua lo matai ole alale lo watu outelepa bye bye tatu alulu e fa malalo si soy fua lo matai lo watu anatawi amai lo soy fua lo matai ole alale lo watu outelepa bye bye lo soy fua lo matai tu anatawi amai lo soy fua lo matai ole alale lo tu outelepa bye bye lo soy fua lo matai lo tu anatawi
Haleluya. Ia vile tua. Alola vane fafi le sai. Ya tantono na ua fa manuia na manuia mai lava ia tanto o fa fonga ne fafi ya me se foi. Ia lo o fa pena on tau fai manuia o mai tanto o tu sai male lo fa male ngale yo le tua. Ameni. Ne fafi tono le la fa wa wina tu tanto o kalami. Mo la tu umala fa yona fa fonga ne fafi. Ia mai le ta elo lo loto o te whapeatu whantalo whantu ia maugolo whantu le nea whiawhi ame i sofa man maare isu ke wiso whailawa o tau whamanianga nea whiawhi ia whialawa na te whaafonga mai ema i sisila mai le nei a whiawhi ia e te talo lawa i sofa isu ina ia whamanui antu ia tau tau ia tu sai mala o tau whaafonga mai le nea whiawhi ia whapefo ia feel free to comment. Share with me the word of God. Amen. So wale o te fifi o te pole ia whapena ona e whasoa ma ule mea whiawhi. Amen. Ia talo mai fwoi wha mai bodi. Ina ia mawhai ona maua pia le toa ma le maalose whapena ona tautalangia e pia ma whasoa le upole tua. Amen. So tonu lava tātou uma lava ia whapena ona whiwhilia i tātou ele antua ina ia whasoa ma manmaro ina nganga mole tua. Amen. Ia ona whailo stasi o pokalame o le mea nei po le wala au nei ele antua mwhai ona unisense uma ia tangata uma unify e tangata uma tasi e lava ia le wala au mo tangata uma ele tauli ai po le ki a kono po le toi ina po le apostolo po le profeta po le alava. Amen. E tasi uma tātou i le wala awa le tua ina ia tātou manu malo ina ma wha mai e atu no uma whai no uma so mai o lalangi uma ia manu malo ina tangata mo le tua. Amen. So se tangata ke usiana so se tangata whantua tua o lana matafa ioi lea numero tasi na o mai ele tua ina ia mawhai o na tātou toe manu malo ina tangata mo le tua. Hallelujah. Ona tua o tātou o le pale ali o ngaluenga mana le tua le tangata o le pale ali po le tumutumunga le o ngaluenga pa ia le tua peta iane e ina wanga sala tangata o te ama le tua. Amen. O le fina ngalo lao le tua na tue sa ili mai lava le tua en tue whaafo i atu le tangata i ante i. Tue tapena ina le mawtanga ma le tangata. Amen. So o oela lewa e iloa le tua wa entelitonu wa e whaatua tua. Amen. Ile upo le tua wa e iloa ma e ustanya te ia. Amen. O le tatu matafa i oi whai whaatasi o ma tangata ke usiano. O le tatu talai leo le fina ngalo le tua. Mo le mauina ia nianganga ma ia manu malo ina mo Yesu. Amen. E leo tala ina o se kalesia. E leo tala ina o se ngō stangata. O tala ina o le finangalo le tua Yesu Keriso malana upu. Amen. So e whaafua mai le nea whiawhi. Sisila mai le nea whiawhi. Amen. E talo foi. I whapenao na alu le upu le tua. Whaasoa pe le finangalo le tua. Ina i o atu i loto nganganga so istangata whaafonga le nea whiawhi. E le upo le tua le nea whiawhi. Pea on tātou iai o lo tātou tala noina. Ia whetalenga mule le li whaola po Yesu. Tau tau ai o ia i lungo ni sa tauro. Amen. E iei whetalenga Yesu pea on tātou noin mai mua. Ia mesolan whetalenga lulua. Ia lon tolu leo whetalenga Yesu i lungo sa tauro le na. Amata tu al faso le whiawhi. Amen. Praise the Lord. Ole whetalenga no na wha Yesu ke wiso i lungo sa tauro. Amen. Olo iei le mata upu alea Ioane alo na mata upu sifuma le iwa. Le whai upu la e loa sifuma le vali. Muli ane o sila fia i Yesu. Ua uma o na tau nuu o mea uma. Ua ia whetalaia ni ai o te fia inu. Ina ia tau nuu ai le tusi. Mai muli ane ua sila fia i Yesu. Ua uma o na tau nuu o mea uma. Ua ia whetalaia ni o te fia inu. Ina ia tau nuu ai le tusi. Amen.
O le whetalenga lea po le wha mawina e au whai wangalia. O le whetalenga lona wha lea ia lo wha mawina Yesu ke wiso I lungo le Santa Ua. Amen. Au tau ai le ua umana whetalai atu Yesu. Amen e ilona tina. Ia ai masia fo I o le so o na lo whaina. Hallelujah. Ia whamai na iloa Yesu ke wiso. Ua uma na whaatau no uina. Ia po ua whaatau no uina mea uma. Amen. O le temi na uman whetalai ai Yesu ke wiso. Hallelujah. I lona tina whaauta ia Ioane o lana tama maise. O lona whetalainga. Ia po lona whetalai atu ia Ioane. Hallelujah. I lona tina Maria. Whamai na iloa Yesu. Ua whaatau no uina mea uma. Amene ai maise ia o waloanga po o perfetanga le upo le antua I tusa I ma me o ia Yesu I runga Santa Ua. Mai ina ua umala wa iloa Yesu o whaatau wina. O na alanga leo Yesu whamai ua o fie inu. Amen. Hallelujah. Mai o fie inu. O le mea maumua, whamai na whaatau wina I ia o le tusi o le perfetanga mai le whenga inga tuai. Na walo ai ia le whetalainga lea o ia Yesu po whetalainga ma mea ia tawana o ia Yesu I le Santa Ua. Amen. Lea lana walo ia mai ai le tusi lea salamo lona mata o po ono sa maliwa whai polosi matasi. Na walo ia mai na whamia mai na manao atu o ia se mea ai lanto o watu ia I le mea ona. Mai na manao atu o ia pe na fie ino o ia. Ai lanto o watu ia te ia le vineta. So le perfectanga la lea. O lea la na fulfio o I pe nga whaatau vina I longa le Santa Ua. Ina ua alanga Yesu I longa le Santa Ua o fie ino. Amen. So se mea lama na walo ia pe na perfecta ina mai na whengai ngā tuaia mesa le upo le tua. A le whaatau nuina, lona winga ua le wha amaunia po ua pepelo le tua I lona upu. Hallelujah. So se walo angam so es perfectanga I le awhionga pa ia le tua a wha pe le fulfio ringa pe le whaatau nuina. Lona winga ia e ilan me le wha le kongo I la o aonga mesa o tis pa ia le upu. Ia mana tua la pe ai le afe tau sanga taluai. Amene. Le ana walo ia mai ai. Ia le perfectanga lea whamaya. Le taime o pōpua ngā whamaya langa toi o ia fia ai. Mai alanto o watu ia te ia le mea ona. Amen. Mai na langa le fia inu alanto o watu ia te ia le vineta. Amen. So le mea mua la e tu sai man whetalanga lea Yesu ke wiso. O le whate unu wina o le perfectanga po o le upo le tua na walo ia mai le afe tau sanga taluai before le maliwa Yesu ke wiso. Lona winga o lea la ua whaamaunia I lunga o le Santa Ua. Lea ua whaamaunia ma whate unu wina le perfectanga lea e ala I le alanga Yesu ke wiso I lona fie inu ai lanta ua matu ia le vineta po le mesili o na o onga. Lewa winu mai Yesu. Amen. O le mela na lua. O te fia tala noa I le nea fiafi ma o se. O le sona ta ua se awa o ngā silo na ta ua mo I tanta ua. Amen. Ina ua alanga Yesu ke viso I le fia inu I lunga o santa ua. O le anmena lante o watu whamai ngalako a waku yang ke ia le vineta. Tonu le umala malama o mai tanta ua le mele o le vineta. Ele mawhai o na inu ina I sisi le o ona. A o leo alanga Yesu ke wiso. Amene. Whamai e fia inu. Ai lanto a watu o ia te ia se me sili o nga le mawhai e stangata o na inu ina. Se me sili o na le maanai o. Hallelujah. A o tangata lea tau I le Santa Ua. Amen. O lea lea ta manino lea. O ia lea tau I Santa Ua. O ia o le vai o le olu. Amen. O Yesu ke wiso, amen. O ia o le vaiola po o ia o le living water, amen. Yesu ke wiso. Hallelujah. O le ala ata le mai I, amen. Na manao Yesu I se vai. Ai avatu ia I le loro langi la, le me sili o na le anga o le vai sili o na ona. Hallelujah. Praise the Lord. O so le ata manino fo I lea.
mo so se tangata soifua mo so se tangata ola. Amen. So se tangata talitonu mafatu tu. O lewa manino I le fetalanga la Yesu. Amen. E le mafai le lalolangi. Ona au maya yante oe se mea le leiga. E te fia inu atu ele au maya le lalolangi yante oe se vai le leiga. Amen. E te fia inu atu ele au maya le lalolangi yante oe se mea manai. Hallelujah. Praise the Lord. Lewa manino na manao Yesu I se vai fia inu. Ai avatu ya ia tangata se me sili ona le mana ia. Praise the Lord. Ai mana tua mai au tau Yesu ke wiso I sata uru. E matua io o le langi le ti ngā ma le ona oma. Matu le o limo Yesu ke wiso na le tau I sata uru. O fao le na te le kau fia ko le tino ato Yesu I lungo sata uru. Amen. I ona lima mo ona mai. So lo na winga e ono I tula, amen. Amata mai le iwa le tai au se o le tolu la fiafi. Lo na winga fa mo mai e ono I tula. Na tau wa Yesu ke wiso I lunga le sata. Amen. Au lo na tino atu o le kau le mamafa atu o le tino Yesu ke wiso. O le maui fao, amen. E le ngata lao lava I lo na tino, amen. I mea na sawa inai o ia le sasa malita. Amen. A le tau I le sata. Hallelujah. So e matua o le toto o mau Yesu ke wiso le ngwani. Masaa lo na toto. Malingi le toto o Yesu ke wiso. Wale ise mea toi. Mea foila lea. Na matua langona Yesu ke wiso. Wa makua vai le tino. Wale ise watu le ola. Watu le ona. Langal mol mau tis paio fa mai. Ngal waku le toto fa mai na uma toto watu male vai o le ata wa makua le aia se ola I le tino Yesu ke wiso. Amen. Le tau ai le ono I tulana tau ai Yesu ke wiso I luma sata. Amen. Le ngata lao le matui mati ngao le ona. Amen. Hallelujah. Awa matua I walu umale toto. Wale se ola I tino Yesu ke wiso. Amen. Nala le na langa Yesu o fieinu. Amen. Ina walanga Yesu ele o expecting a Yesu ke wiso se mea leanga po se vai o ona. Amen. Ele expecting a ia se mea whapena. Ako ke lo tau whamaya. Hallelujah. Na alanga ele fieinu ai avaku o ia tangata neila. Mo se me sili o mai ele I mawhai o na ina Yesu ke wiso. Hallelujah. O le ata manino na tātou te iloa. Amen. Ma lewa whailoa mai ia Yesu ke wiso ia te tātou. Hallelujah. Ele au mai e laulangi a te oe se mea ta ua se mea mane. Hallelujah. Ele au mai e laulangi a te tātou se mea. Hallelujah. Se mea mane. Praise the Lord. So le laulangi a io. Na o mea e oti e tātou. Na o mea leanga tātou te mo. Amen. Our Yesu ke wiso. Jesus himself. He is the living water. He is the water of life. Amen. Mele lena alanga Yesu ke wiso whamaya. Mai wa o le vai o le ola whamaya I ai se whieinu sau I ata. E leo le laulangi. Amen. Aisha. Langa lena I loa Yesu ke wiso. Amen. Lewa malama Yesu ke wiso. Hallelujah. Ele ai se mea le lei e moa tātou laulangi. Na fule na alanga Yesu ma fetala Yesu te ale o ngā laulangi. Ai mai mau e lo tātou moa. Lena alanga Yesu mana o mia se vai. Wale se ola wa alu umalo na toto. Amen. Ya amatu wa I lantou le vingefa. Praise the Lord. Ale polo ole se fa malo si ma se fa ni ta ole mutato. Amen. Ele amai el laulangi ate o se me mane. Hallelujah. Ko me mai laulangi ate o me so mo li el mutu ona el manava. Hallelujah. Afa mai Yesu, ava ia tala Yesu ke wiso le finele sa I lungo al mai
Yonem ta pui fa. Amen. Ina o mana o Yesu I le vai. Ein. To te lo to le na. Como ya fine le ya Yesu. Yesu. Ele se me ala ai si mai ki au va. Hallelujah. Ele fe ave ia me ayo te ia me sa Maria. Amen. Vai a le on vai ma to sa Maria on ma to tama. Hallelujah. Fa mai ai Yesu le fine le. Se mai ma ue pe nga fa pe ke lo le fa ya tu ya o te mala malama le tamata le fa ya tu ya tu a to mal mai amen mai ma ue pe na e mala malama se ma ue ke ai si mai se ma no te sili mai hallelujah ya batu le nei pa ya tu amen hallelujah mai si mai ma ue pe na e mai si le vai le na a fa te in wa ya te to fi au le vai le au te watu ia te oe whamai e le ngaka e whamai e punga I lalo nei o le whamu wau whamai e moa ia te le tau whii oe o Yesu ke wiso amen o I o le vai o le ola amen mai Yesu o le vai nai le lalolangi a ingu e koe whii amen au le vai o te amatu ia te oe o Yesu ke wiso le whamai e ke le koe whii o le whamu amen au le vai foi fa mai e puna I lalo nei ai o le ole fa ba amen na langa Yesu le fienu la tu tele e vatua e se vai amen angala ko ave ye le vile o le ata manino foi na la langi le tanto tele amen praise the Lord o le ata manino na le la langi le o la tanto e le vatua la langi le au mai la langi ate tanto se vai ola amen. Ele a mai la langa te tātou se mea ka ko ke fia ma oli oli. Amen. A mai foi la langa se mea mana ia te oi. Amen. E ngaka ia nge e malama ka ia wo. O fo I popo nga fanta. Ska mai kai mea fia. Te fa no ngofo. Ska mai kai mea malia. Amen. Ko fia ingo fo. Ko tala Yesu finele. Mai Yesu o le vai le mai anga pa peke lo tanga tale fa ya tu se mangue ke ai si mai ke sili amen o Yesu ke viso o yo le mai o le ola amen o Yesu ke viso o yo le mai o le ola hallelujah lo na winga o le mama o tinoa ma le sawa o nga ma tinoa mai Yesu mo tanto hallelujah ele fa malieina I tanto le lalo lang amen ele malia I tātou le lalolangi. Praise the Lord. Po le ale manaya, po le ale feilafi. Hallelujah. Po le ale oa mal tamau a ingo le lalolangi. Ele mwhai ona wha malia I nai tātou. Amen. Na o Yesu ke wiso o I o le vai o le ola. O ia le tātou te malia. Amen. O ia le na te tauia makalia o tātou mana. Hallelujah. Vai ele. E tusi na Ioane lo mta koe fitu. Ele Ioane fitu. Ioane fitu lo na fa koe tolu si man fitu. Ioane lo mta koe fitu lo na fa koe tolu si man fitu. Mai ole tua yaso ole aso tele ole tau saminga o tula ia Yesu malanga o fa peatu a fai e fie inu se tasi e na sauia I antia o inu ai o se fa tua I antia e peo na fai mai ole tusi e tafe mai o vai tafe tu tonu I antia ole vai ole ola lava lea amen mai na tula Yesu ke wiso malanga mai ai anse se fie inu mai a fienu se tasi ia sau ia tia amen sau ia Yesu ke wiso sia o I o le vai o le ola fa mai e tafe mai tu tono ia te ia le vai tafe o le vai tafe o le ola amen praise the Lord alanga Yesu le fienu ele matua le lalangi fita pongo tangata ia amen na la tu fa saua amen na la tu fasi ma fasa wa ya se ya Yesu ke wiso ele vatua ila anto ya Yesu le vai
Amen. Na mana o Yesu ke wiso. Ina ua fiino. Na lante o vatua ia te ia le mesilio na o ono. Amen. E whapena o ma pe ono whato le ata na la langi le tanto te ia. Amen. Ai fiino. Ai mana o se mea. Aleluia. E le whamalia ina le lau langi. E le whamalia ina le lau langi lo ngā lala. Lo fiino. Amen. Aisha. Langa la tau te avatu ia te oele mesilio na o ono. Amen. Mai Yesu ai asi si o tau fiinu ia sau ia tia o mai wa ole vai ole o i ole vai ole ole. Amen. Mai tafe mai tonu ia te ia tafe mai ai le vai tafe. Mai ole vai tafe ole ole. Amen. O Yesu ke viso o i ole vai ole ole. O i ole vai ole ole. Amen. Wana o ia ta tau te malia. Wana o ia ta tau te malia i mele. Amen. Hallelujah. Wana o ia tātou te malia i mea lelei umala. Hallelujah. E le mawhai e laulangi o na whaamalia ina i tātou. Se i wangana Yesu ke viso asia. A wā o i o le vai o le ona. Amen. A mase fua ia vai profeta o Isaia 5:5. Whai mo mua whamai ai ia Isaia. Mai ai ai se o fie inu, mai sau ia ina inu. Amen. Mai atoa ma o tau e leini tupe fa mai asau. Aleluia, fa mai e inu fua e ave fua e leisi tau. Yesu ke wisu. Amen. Mai se ale me mai mau ai o tau tupe i me leo ni me ai. Me leini o la. Amen. Fa mai e su sau i tau. Le tua le whentalai. Mai atoa ma o tau e leini tupe. Mai sau e ave fua. Amen. Mena le vai le ola Yesu ke wiso ele fata wina i tupe. Hallelujah. Le vai le ola Yesu ele fa ka winga ni o man tamau a inga fa la. Amen. Ele fata wina Yesu ke wiso i tupe. Ele fata wina Yesu ke wiso i tamau a inga fa le tino. Amen. Hallelujah. Fa mai Yesu e ave fua fa mai sau. O i lava e fie inu fa mai sau. A toa mal tangata fa mai leise kupe fa mai sau ya. Mai e ave fua i leise tau. Amen. Hallelujah. Leise me fuli larulangi ne. Leise me maua fua i larulangi. Amen. Se ilonga kele kupe se ilonga fatoa. Amen. A fa mai Yesu. O a ole vai ole ola fa mai ya. A fie inu sau ya tia. Amen. A fie ai sau. Mai a toa ma tangata leise kupe. Mai a sau e ave fua. E leise ona tau. Aleluia. Wha maoni nao le lofo le tua. Pea ona langa Yesu. E le iwa kua i e laulangi se mea mana i a te ia. So le ata manino fo ina mo tanto. Aleluia. Le ale me te mana oi. Kako ke le mo e laulangi. Aleluia. Amen. Wana o Yesu ke wiso malia i tātou i mea i lei uma. Awai tu sila Isaia mtapo 5:5. Mai e o tau uma o e fie inu o maia i le vai a toa ma o tau o le ni tupe. Amen. Mai o maia i a tia ue whaatau ma ai i o tau o mai lava. Mai whaatau le waina ma le sua susu. Ai le ai se tupe. Le ai foi se tau e whaatau. Mai la ia whai pēnua. Mai se ale mea tau te awatu ai au tau tupe i mea lo ni mea ai. Ma awatu mea na ti ngai o tau i mea le mao onai. Fa mai la i o le tua. Se i matua whaalongolongo mai a tau. Ma o tau ai i mea le lei. Mai e fia fo i o tau loto i mea lo lolo. Amen. Ana ia i o whetalai kaa. Mai ale tua o mai a te awa o le vai o le ola. Amen. Mai tau te whiinu, tau te ai, e ave fua i le aise tupe whātau. Amen. Mai e sua siame mai mauaia o tau tupe i mea lau ni mea ai. Nā mea mai mauai fua i le lalulangi. Amen. E ai oti e i tātou. Leise mea maua. Mai lai o le tua, i tau whaalongo longo mai a tia. Mai ia matua whaalongo longo mai a tia. Mai e malie fa mai o te abatu ia te o tau mea malie fa mai e fia foi o tau i mea lolo. Amen. Praise the Lord.
Okay, lo te o le mai la langa ka ko ni me mang. Na me po nga I me swa vai mo la langa mai su ma kwa fa mo lo mai le tu kwa fa mo lo mai anta. Mai fia o te o me le mai. O ke ma o ma ai me lo. Hallelujah. Ele au mai la langa te te se me le. Amen. Aka ko mo fu se me mo fu mo kwa e polo ma o se o sia mo ki mai. Mai Yesu sau anta. Usape ale isa kupe sa. Usape ele mana o mi ele tu ele fi foi tu pe ye ka ku. Ele mana o mi ele tu ona e want to ya te. Hallelujah. Awa o io le mai le ola. Ele mai ele la langi ya te oi ma. Amen. A mai ele tu ya te tanto. Te o fole le tupota vita fa mai. Mai fa pe ona na ole ai le mai ta. Mai fa pena o malo na ya te. Oi vai ta fu Yesu Kristo. Amen. Fa pe ona na ole ai le manu le ole ai le. E mana o mia ia le vai. Hallelujah. Ole vai e ola ai le. Le melo le kia. A o lo ina tu le fili. Amen. A o na tu le fili ia le manu le ole ai le. Ele ai ya se me mana o mia le ai le. Le fo se me sulu e sulu a ka mo e puli le me ia le vai. A shao le teime o le vai. O na ilo fo ile le aina. Ia o sao o ia mai o na fili. Amen. O le teime to fo ile aina le vai o le kaimi fo inga ia. E iloa ia le fili, e iloa ia o sao o ia mai le fili le tuli mai o ia. Amen. Ai fa pena uma le loto tavita fa mi tavita fa pena uma le loto ia to. Fa pe ona na o le aina le vai tafe. E fa pena fo yo na ia te o ele tu. O io le vai tafe o le ola. O io le vai o le ola. Amen. Hallelujah. Po le ale le matua I saua o le fili o le lionga po le taika le kulia ko le nafo. E le aina. A o le taimi ai to foi le aina le mai o le taimi fo ina e ola. Amen. Hallelujah. So se fa pena fo I tanto so fuanga ma la lango lo tanto wo. Amen. Mai ai Yesu le yone mta po sifulu multi apolo ngo ye le shemen sawo. Amen. Le shemen sawo ki apolo pawal ma sawo sawo mai ngo ye fashi tanto ma fa o matia. Amen. Ai mai Yesu o sawo na ye mawa o tau le ola mai ye mawa tili ai. Le shemen sawo ti apolo sawo fa shopi ba ko. E sawo fa le anga tanto. Amen. A fa mai Yesu na o sau e maua o tau le ola mai e maua antile la. Mena e le alinga mo ka mo e ale ele kuli le mei ele vai. Amen. E ka mo e ale ele kuli le vai kafe inga ia mawhai o masao i o mawhini. Hallelujah. A le vai tafe o lo tala noa le vai o lo tala noa i a Yesu ke viso. Amen. Taimi kako ke maua i Yesu ke viso. Hallelujah. Ia o sao foi tatou mai ki a polo mana ngalo. Taimi tatou te maua I le vai tafe o le ola. Amen. Ia wa mai foi mal fe ki a polo. Hallelujah. A wone ngalo ia te oia o tatou ia I le lalo. O lo matua I ngalu e ki a polo I so sia vano e fa o matia I tatou. Amen. O lo ngalu e malo sia ki a polo I so sia vano ai fa pe na fa te o lalo I le tangata o le tu. Avai o te o Yesu ke viso. O ia o le vai tafe o ia o le vai o le ola. Amen. O le teimi tatou te maua Yesu ke viso. Tatou maua fo le ola. Amen. Teimi tatou te tofu I le vai tafe o Yesu ke viso. O le kaimi fo ingai moko I maa ele fe ki apo. Hallelujah. A wane ngalo ia te untawa. O lo ngalua ki apo lo iso stay. Amen. Asia. Le ngai le au mai ki apolo ya ka ko se me so mani. E le au mai ti apolo ya te tatou se me mata mo fi se me mani. Amen. Na langa Yesu le fi inu nga va ku ye le vinge kon me silo na. Amen. Na langa Yesu le fi inu va to me silo na le. Hallelujah. So ole le so na nga fo na mo le fa na mo tatou.
e le au mai te Apollo ia te tātou se mea mānei. E le au mai ki Apollo se fia se aina. E le mai te Apollo se oli se mafutanga mātua mani whānau. Amen. Ole mana onga male ole misiona te Apollo. Ia whaaleanga ina ma whaisoti e tātou. Ta lepe ave ese fia male ole le. Au Yesu na maliu ina ia tāpena ina i tātou. Na maliu Yesu e whapengau ka penga inga whaoletanga mo tātou luma tātou. Amen. Ole mana onga male na Yesu o lana ole o Satan. Ia whātou ila loina Yesu ke Yesu. Amen. Ia whaamasia si Yesu. Hallelujah. Nga fuila na manatu te Apollo te min tau wa Yesu sa tau. Amen. Mo whaia inga Yesu ke Yesu. Wa manu malo. Amen. Ai lilo ai ona manatu. Le ai o lungo le sa tau. O le amatua whātou ila lupopo nai o Yesu ke Yesu. Amen. Ole mea mauti noa yo wa maa wa whaia inga te Apollo. Wa manu malo Yesu ke Yesu. Amen. Mai o leu manu malo e foi tātou a vei tātou ma tangata manu malo ia. Ona o Yesu ke Yesu malona manu malo i o ma tātou. Hallelujah. Ole vata ole vai tafu ole ata ole vai ole ole. Ole ata ole o Yesu ke Yesu. Amen. Hallelujah. Mai ina ua whaatau no uina mea uma. Ona alanga i o Yesu fa mai o fie ina. Amen. O whaatau no uina mea uma. Ole ata ole vai. Ole ata ole ola. Amen. Ole taimi ia po le ale ngā lalo tangata. Po le ale mawhatia. Amen. Se ngā luenga ma mafa po le a o whaalunga po le a oti. Amen. Pau ole mea ngapa ia tangata. Ole vai. Hallelujah. Ole taimi ia inua. Ole taimi ia mo ole vai. Ole kaimi fwoi ngāia. E ola. Amen. Ina ua whamai e tika lai. Whamai le upa le tua. Wai loa Yesu ke Yesu. O lea ua whaatau mo wina mea umalawa na sau e whai. O lea ua whaatau mo wina prea whetanga e maise ua whaatau mo wina le upo le tua. Amen. Mai ona alanga leo Yesu ke Yesu i lunga le sātau rupa mai ha. O fie inu. Amen. O le ata o lea. O le fie inu. Na ua umana inu Yesu ke Yesu. Mai ona. Mata. Ue lapu leo lona anganga. Na maliu leo Yesu ke Yesu. Ai ole ata lea, ole ola mo i tātou. Amen. Ina ua umana talia Yesu ke Yesu le vineta. Ona tuwina atu leo lona nganga ua maliu. A ole taimi lea, ua kuwinga mai ai le ola i ate oema. Amen. Hallelujah. So ole otio Yesu ke Yesu i lunga le sātou. Ole ola lea mo oema. Mo talia i tātou le vai. Amen. Pei ona o whailoa, so se tangata lava e fiola. Amen. So se tangata ua whaalongo atu o makua ngā lala o le a oti i pōpua ngā. Amen. E pō fia kai me le ingo. O le taimi lava ya. E maua i le vai o le taimi talia i le vai. Amen. O le taimi fo ina te whaalongo atu o i le tino atu o wa iei le ona. Amen. A ole ata manino nai maliu Yesu ke Yesu i lunga le sātau. Amen. Ina watalia le vineta mai ona tuwina atu leo lona nganga. Hallelujah. Mai Yesu o kaungu o tuwina lona nganga i le tua o maliu. Amen. A ole ata lea wakalia wa maua i tātou leo. So ole vai, ole ata leo le ola. Amen. Ole maliu Yesu ke Yesu i lunga le sātau. Mo o mai e le ola i ante oema. Amen. Le ua ola i tātou. Le ua vea i tātou matangata manu māloa ia. Le ua mawhai e o na tātou o ese mai le angasala. Le ua mawhai e o na toi whaolaina i tātou mai oti i le tō ngambau ma le angasala. Amen. Asia, le anga o le tūla fono ma le angasala o le tau i le oti. Hallelujah. So ele aila se tangata sao mai ai. Tangata umaya e oti ono le amsala ma le amole. Amen. Wa ngā lala le lalo. Amen. Wa matua le ai se wha moi le lalo langi a taua ono le amsala. Peita iani,
ina ua maliu tau Yesu I lunga le sa tau. Amen. O le taimi na talia ai, o le taimi na tui na atu lo na nganga. The same time singa ku mai ai le ola ia te tātou. Amen. Ua tātou talia ai le vai o le ola. Yesu ke wisu. Amen. So o ia lau Yesu ke wisu, o ia leo le vai o le ola. Amen. Po le a lava le tu ai nga sala o le fia lava le meo le lalulangi, le polonga ma le ameo le anga, le anga sala o le tātou ia. Amen. Ia ema na tua o Yesu ke wisu o ia o le ola. O umana ia tapena inga le whaarutanga I lunga o le sātau. Amen. Pa ua le meo lau mana o atu I le vai. Amen. Pa ua le meo lau fie ino atu I le vai o le ola o Yesu ke wisu. Amen. Mai Yesu o le vai leo te amati o ia te oe. E ke ingu ngei fa mai e ke le koe fie ingo e o le ola e whaanga. Amen. Mai e puna I lalo nei o le langa. Hallelujah. Mai o le vai o le ola. Yesu ke wisu. Leo umba, na talia Yesu le vai o ona. Na talia Yesu ke wisu le vineta. Ina ia tu ina mai a te oi ma u le vai e sili ona le lei. Le vai mama, le vai e sili ona ta ua le vai o le ona. O Yesu ke wisu. Amen. Hallelujah. Mai Yesu o le vai la lea e ave fua le eise tau e te tonia. Pau o le meo lo mana o atu. Pau o le meo lo fieini. Pau al meo lo talia. Amen. Awa umon tapena ina Yesu ke wiso na tātou. Hallelujah. Mai ata vita pe yona nau le aile li vai tafu. E whapena umalava o na o nau I ate o Yesu. Amen. Aisha awa o oe o le vai o le ona. Amen. So se whamanatu na ma se whamalosi e mese o se o ngasili na o tā ufo I mo tātou. Ile nea fea tu sai man fe talenga na a Yesu I lungo I sātau. Amen. Mai na langa Yesu I na wai ai loa mo whātau wina mea. Wai loa Yesu o fulfill mea uma. Amen. So le ata na o le vai o le ata o le fulfillment. Amen. Mo whātau wina wai ai le ola. Amen. Hallelujah. Wa umon tapena ina mea uma, wa umon saunia mea uma wai loa Yesu ke wiso. Amen. O leo wata pena ina le ola mo tātou. Amen. E ala I lona maliu I lunga le sātou. Hallelujah. So se tangata so I fua, so se tangata talitona. So se tangata whatua tua I le atua. Amen. O Yesu ke wiso. O I o le vai o le ola. Amen. O I o le vai tafi o le ola. Hallelujah. Te lo toa o whapenau na mai le tua I atau. Whaweina le kale sene tu saman whalinga. Nā mai le tua. O whalinga nā mai le tua I atau. Leo whaingoa nei le vai tafe le ola. Amen. O lo whaingoa le kale sia po ngā luenga lo mantou mai. Amen. O Yesu ke wiso o I o le vai tafe le ola. O I o le vai o le ola. Amen. So te no tau le whalinga nei le iskeli. Hallelujah, ngai le iskeli walo ni matapu e whasu mal fitu. O le vai tafe fa mai na tafe mai le malmalu te tonu. O le malmalu fa mai wa mo tafe atu I le whai te toa ma avea ma vai tafe. Amen. Mai o le vai tafe lea fa mai na tafe atu wa avea ma vai tafe tele. Fa mai o mea lava na pa I ai le vai. Amen. O mea na papa I ai le vai tafe lea na tafe atu fa mai na toi ola na toi fiola. Amen. O la au o mai wa ola lau usi ia la au I on tafua. O le vai. Amen. O mai o la au aina fua la au aina o la au lava fa mai na pepe. Fa mai wa le ngata wa ola lau usi fa mai wa fua mai. Amen. I le vai a lea na tafe atu fa mai na o I le sami. Mai na o atu le vai le sami fa mai wa whaambanga loina I le sami. Hallelujah. Mai o I ama mea uma mea ola na pepe ma mamate fa mai o le taimi na o atu le vai tafe le mai na toi ola I lanto. Amen. I le ngata wa maangalo le sami. Ai fa mai wa toi fiola o ma mea ola mai ana pepe mamate. Ono le vai tafe le ana tafe atu. Pe ona o whailo le vai tafe o le ate ana o Yesu ke wiso. Amen. O I o le vai tafe o le ola.
na tafi atu fa mai o mea uma na mamate ma mea uma na pepe mai o le taimi na o atu iai ma papai atu iai le vai fa mai o le taimi fo inana na toe feola amene mai iai le sami u maangalo sami mo whapenao na toe feola mea uma o le ata manino na tātou te iloan o Yesu ke viso o i o le vai tafi o leona amene o le alava ia mea o whale tono o alava mea o pepe ma mamate aleluia o le taimi na papai atu ai le vai tafi o Yesu ke viso o le taimi fo inana toe feola amene o te loto o bena mali wa Yesu ke viso lunga tātou ina ia moa i tātou leona aisha o feoti i tātou amene ona o le angasana mai ele i mawhai al tula fono ta pena ina si whaolutanga mo tātou ele i mawhai al tula fono ta pena ina al whaolutanga mo tātou ona le angasana hallelujah praise the Lord o le alana na layo na fio mai Yesu ke viso matau tau i longo le tātou aisha ina ua pepe ua mamate whapenau na ona hoti i tātou uma ona le angasana a o le taimi lana maliu wa Yesu ke viso amene i lunga o le tātou tapena ina i lon toi tu se fua mani mano na tapena ina i matoi kapenga inga le ola man whaolutanga mo tātou le alau tātou manuia amene ona o Yesu ke viso hallelujah o i o le mantafi o le mantafi le ana tafi atu amene pa mai na whaaola ina i mea uma na pai e le mantafi hallelujah o le ata manino na tātou te iloa au noma Yesu ke viso o le ise whaamoe o tātou au noma Yesu o le ise ola ia te i tātou hallelujah ana langa o ia whamai a iaise se fie inu sau ia te au whamai awe fua le ise o na tau amen so mo i lato umai masi o tātou a inga uoma i on whaiona o mafuta nei whaamolongo tātou pokalami wana o Yesu ke viso amen ia o tātou tala noa i whetalai ngale a Yesu na whetalai ai o ia o fie inu amen ai na avatu wa ia lau ia te ia le vineta praise the Lord le mesidi o na o whapena uma le atau tātou ma lau o lo tātou ele au mai lau ia te tātou ni manuia amen ele au mai al fia ma se ori ia te tātou amen mai Yesu o te avatu ia te o tole le vai o le ola o ia o Yesu ke viso o ia le vai o le ola amen hallelujah so Yesu ke viso o ia le vai o le ola lala foi na pe ona fai loa fai ngoa ile kalesia amen o le rivers of life sa ono Yesu ke viso ai o ia le ola o ia le vai o le ola tanto amen so vi ele to le fafi hallelujah fatalo fatu le fafi tono le ola mo fa tanto pokala mi le fafi hallelujah au tanto lo fai lo le fafi mo la mutama amen le mo mo en fetalai Yesu ke viso mo mai fa mangalo tu fa mangalo tanto umar fa mangalo ina tanto o Yesu ala ilona mo le mo tanto amen ale ngata ile fa mai Yesu le fetalai na le Yesu le na fetalai tu ile kong tale se le tu tam Yesu amen le na fetalai mo fa tu ya Yesu ye mana tua mai pa e fio lo mano mai Yesu o le so tate fantasy ma oil protection amen hallelujah o le so e lo tayao e lo tau jean fo per le mai Yesu o le so tate fantasy ma oil protection la tamanino fo ina mo tante sa lima maletu amen ele fatali le tuo se afia fa mana tuo o ma fa man wi ya to o ma amen o le taimi a tante tu salamo o le taimi fo ina fa pena on fa man dia ia ma apa mai le tuo ya te tante amen ale ngata la nei fa tante o kala mele ne fa talanga na Yesu ke viso amene ilona tina ya Maria fa auta ila mtama Yohane amashe fo ina fetala ya Yohane fa auta ila mtama hallelujah praise the Lord fa auta ila tina Maria
Amen. Molo yeni le sona taua mo tatou ia maltatou savali mai na tua. Amen. Whamaoni tau ino na tatou matua. Praise the Lord. Tatou iei fo nea tinu o te lo tatou ia ilo o te mafuta matua. Amen. O si fo ila mafuta ma tina ta mao o la tau tatou lua po a mafo. Amen. Se lo tau whamaoni tau ina. Amen. Aya Yohane ele o son tina Maria na matua whamao ne mai na mai na sole na ave ya Yohane le tina le Yesu Maria matau ate. Amen se yo o inot. Hallelujah. So si ata fo ile ma se fa mana tu tele le tato. Amen. Fa pio lai tau le ya matua whamao ne tato tau si. Wafa ya tawa popo mai tato uye mo sai matau si la to male lofa. Amen. Ole ya fo ni fa pia na matua na tama matina lofa fama ni tausi. Ya ai kurola tama to lua poltina leava. Yo na le fama ni lola ya tausi. Praise the Lord. Ia no fa to le anta manino na alanga Yesu ilu mo sa taro ya Yohane na te tausia so na tina Maria na wa. O sauni Yesu ke iso maliu. Amen. We lo Yesu o le stain. Amen. Tau sia ino na tina. Ana ia tu wina tu ile uso na lo faina. Ia Yohane. Le kea inga ma le look after inga Maria. Ava ai mai le taimi le na ile fai upuna Yohane na le tatu tala no i gosha mal fitu. Gosha mal mai le taimi na le aso na mai na ave ia Yohane ia Maria matausi. Hallelujah. Se ia o la vena maliu. Tu sai ma fa ma mangwa le issue mai futa si tau sanga na tau si ai e Yohane Maria se ia o la vena ti Maria. Amen. So lo na wingo se fe au tele fo ile ma tanto. Amen. Ia e mana mia le tu anta mata fa ma o le lofa. Pe ia no fa lo men filia ia le tu Yohane na te tau sia ia Maria sia na iloa Yesu ke wiso fa maoni le no fo Yohane ya te ia. Ne wo o iloti. Wo o sa taro ya Yohane. Amen. Al fasilo fena ye tanga tan sili na lata ya Yesu. Amen. Tanga na sili na lata ya Yesu na tu ma mau fo mai na so sola ya Yesu tai mo pupona. Hallelujah. Olea mo tangata le na moni lo na lo fa ya te. Fa pena fo ilan tato. Mena le de sa ile Yesu ke wiso. Mena le mana oile tu lo wa ai ma sa ile le tu tangata e moni lo na lo fa. Amen. E moni le lo fa. E le ole lo fa fo ile o lo popo nga solo. E le sia lo fa men. Ai te no le tangata e moni lo na lo fa. Il te me te o ye popo nga. Taime te uye whawhita uli ma o uye pōponga. O nālo te ino tanga te lofa moni a te oi. Ma lofa moni le tua. Amen. E le sola. A tu la e mai la wan taime. E pōponga i tātou. Amen. Lena whaia i anu. Hallelujah. Mai na ia ave ai Maria tina Yesu ma tausi a te oi. Se ia o la wenoti. Amen. Alingati ilia fetala ngala Yesu lo fa Yesu fa mai o fienu mai ina wai loa Yesu fa te wina be uma mai na ia langa ai fienu. Amen. Aina avatu la langi po tangata ia te ia le binete. Na te manino na shawa onga ta ua fo ina mo tanto. Amen. Lean tanto wilo iluma sata. Malanga Yesu a matuai la tole meshido na ona. Mai ia le perfectanga le na i tuai whame matuai. Tu sina salamola na mata o pe ono sumale fai pe lo sumatasi. Mai na fia ai o ia na la te o matuai le meshido na ona. Mai na ia fia inu fo ia matu ia te ia le bineta. Amen. O la te manino na e loa ai le o langa nei malalangi ne o tato ia. Hallelujah. Praise the Lord.
ele au mai la langia te oi ma o se me mana ia ele au mai la langia te tātou se me sua mali mai le muti noa I fa mai na langa o ia fia ai na la te o watu le me o ona ia te na fia ino e watu ia te ia le vineta amen a o Yesu ke wiso o ia o le vineta o ia o le vai o le ola Petalai ai Yesu ke wiso na ile luana lam tau ko yon na fa mai Yesu wa o le areto na fio mai le langa amen o ia o le mea ai moni mai le langa praise the Lord mai o le ai lona tino mai ino I lona toto fa mai ua ia te ia le ola hallelujah lalmena watu la langa ya Yesu ke wiso na watu me sili ona le ama le o ona watu le vineta ia te ia fa mai Yesu o te watu ia te o tau le ola o I o le vai o le ola fa mai o ai se fie inu sau ia te au fa mai ave fua e le ai se tupe e le ai se tonu amen mai o ia o le areto the bread of life from heaven amen mai o le ai a te ia mai maua te e ia le ola mai inu I lona toto hallelujah o le almea na mai e lau langi a te ia o me sili ona le lei so le ata manino fo ina mo I tātou e tusai mal fetala ina le a Yesu ke wiso hallelujah o mea le lei mo mea mata mo fie wa tapine ina I le atua mo I tātou lala fo ina na maliu wa Yesu I lunga tātou pe ana o fai atu si ata mua la wale na ia fetala ina Yesu ele ngata na maliu o ia fa maangalo tātou wang sala fulu a tātou fa le tonu ai na maliu Yesu ke wiso ina ia tausi ate tātou amen ina ia tausi ate oima nei fa malolo ia te tātou fa penao na ia fa manuia ia te oima batu le oli o mai fia fia le tua ia te tātou lata na o maliu Yesu ke wiso I lumo tātou amen mata le o maua ia tātou le ola hallelujah maua I tātou le ola so ni apa o ngata ua na mo tātou mase I o tātou po kalame mo le nei fia hallelujah mo vai aso fo e fa penao na ona fa umai tātou tāu leo fetala ina fito Yesu ke wiso I lungo le tātou amen so e tolu la le toe I fa penao na tono la fa umai tu mo le vai aso fo masau au tātou mata upuna mo le nei fia fita tono foi ia o le a fa penao na Yesu o ngā tele mo tātou so swani foi ia te oe ia malau sawalinga ia tātou wanga ia tu foi ia so malolo amen tono taimi nei ia o lisila taimi sili au matua fia fia ile li o lau ia fa se tātou ia matau mo fai e so se au le fa le au mai na I tātou amen ai po ia le upu ia le tu mai ina ia o ina I tātou fa poto ina I tātou ina ia tātou I loa le ame o tono le tu mai ina ia fa ato ina tangata amen ina o le upu le tu e fai e o ka penga ina I kako e mo fai e o na tātou fa le au ngai ina so se au wana fi e mo fai on tātou tu ma te e atu I ngā luenga ti apo amen e ono fai loa taimi nei o taimi sili fo nea ma akai ke apo o le a maua fo I lau inua e fa se se I tātou I te lo me fa fia fia a mai so tu ina nauma ia ma fia fia mo le nei o lau amen a wo fai loa le nea fia tu sa ma tātou tāupu Yesua yo le vai o le ona amen ma leo Yesu ina ia mai ate tātou le ona hallelujah mai Yesu na fia inu ngā mai e laulangi ate ia mea ona na fia inu na o mai ate au I ngā tole vineta amen e le aise mea le nei e le aise mea mana ia fai e laulangi tātou ava mai Yesu amen wa o le vai o le ola mai o le fia inu mai sau ia ate amen mai ai Yesu le fine le sa Maria I lunga mai mai mau pe ana fa pe ia e te loa leo lo fai atu ia te oi se mangua ki fai mai a te aua matu se e inu amen Yesu Kristo
tato o kalamena ne fiafi whailoa tu ia tautou. Woa mai seo ainga, amene, whaamanuia te la le tua ia tautou le ne fiafi. Tu sai ma le whaafonga mai fo e whaalamolongo mai matamata mai tato o kalame. Amene, tolo na telo taimu ia lo o mawhai ona whailoa tōtou suafa. Ia la tau umolo whapena ona mafuta tato o kalame. Amene, ia au te tali tono ma le mautino yolo whapena ona sila lawa fonga le tua. Ia ma whaamanuia anto ia tau tau umalawa tu sai o tato o kalame le aso. Ma le aso. Amene, maua lawa noa ia whapena ona whawheloa ia tau o tau. Telo taimio le focus ale po kalame. Ia ai le umwhai e ona whaeloa anto tau suafa. Awa te pole, malo sila le tua. Ia le tua fo e whaamanuia i lo moto. Amen. A whapea fo i o Yese mana onga. E whaafonga tanto po kalame o Yese mana onga. Ia o le tua i o le tua mana onga. Amen. Mai o i o le tua. Ia o le tua rafa. I o rafa o i o le tua whaamalolo. Amen. He is our healer. Le alava le tu ainga mana onga se mai o lo ia te oi. E foi o whaafonga tanto po kalame o Yese mai. O le tua o i o le tua whaamalolo. Fina ngalo le tua. Ia malolo lana whanau. Amen. So la lava se mai whaatuatua me talitoni le tua. Talo man whaatuatua i le tua. Ia mana tua fo i o tau talo. Whapena on tali le tua whaamanuia i ate o tau. Amen. La lava se mana onga. Lavo se mea mana o mia. Ia i le pena le upo le tua. O i o le tua Jehovah Jireh. Mai o le tua na te fuai. Na te providing. Ia kako need. O mea umaka ko ke mga o. Amen. Le alawa se mea mana o mia e tono ainga. Ia te alo mai whatua mai o i o le tua. Na te fuai. Mai so se mea ke mga o i. So se mea o te mga o. Ia e whatua mai tantono ia te i. Amen. Praise the Lord. Mai o i o le tua roi. Jehovah roi. Mai o i o le tua na te ke leo winga i tātou. He is our shepherd. Amen. Our God, our Lord. He is our shepherd. Praise the Lord. Jehovah roi. Lono winga o ia lea na te leo. Ma pui pui a te tātou. Amen. Melele i tātou atua. Tātou leo ma moina. Mai e le tu winga i tātou e le tua ina ia ku ia pema o tātou wai. Mai e leo o ia i tātou whafo ma tātou whafo. Mai a Yesua o leo ma moina le. Mai o te iloa ma moe ke wala au fo ia ma moe o lato loa. Mai tu wina fo ila uola mo lato. Hallelujah. So le lava la se talo i le tua i leo ma pui pui a te tātou. Amen. O i o le tātou leo ma moe le. Na te leo ia ma pui pui a te tātou iso se mea. Amen. Hallelujah. So ai fo ini whaafita ui. Ia ni puanga. Ia o loo e ui ia le nei taimi. Amen. O le tua fa mai o ia o le tua o le file mu. Amen. Jehovah Salam. So fa mai o ia o le tātou mai o le tua. Jehovah of peace. He is the Lord of peace. Amen. O le ato ai ngā whaafita uli. Ni puanga. O loo e ui ai. Ia ni mea ti ngafu i o lo tātou ui ai. Amen. Ia e mana tua, whaatua, talitoni le tua. O ia, o le tua, ia na te au mai ai a te tātou le file e bo. Hallelujah. So le nea fiafi, tātou tāu kona whaamanuia te le lava. Ia le tua i le nea fiafi. Le tātou au whaafuma le nea fiafi. Hallelujah. Whaamanuia atu le tua tātou toi whailoa i la so lulu ya verse 4 mo fa bo wina tanto kalam ne fiafi fa manuia tele le tua. Hallelujah. Tamale ne fiafi ya fa tele lava i lo fa tasima i ne fiafi ne fa wina le tua le kalam ala au le tua le vi ingo le fa manu le fa ni tanga e fo i lava mo tu mau ya te oi ai tu mau pe le fa ta wa ale tua i lo tele
Ini fiafi leo fai wina pokalame. Tama ya fo ia te oile bi inga. Tu ina tu fak te oile ni fiafi. La tu umalawa mfai le tu ana moa le anoa. Fa fonga ile tu oile pokalame ile ni fiafi. Tama oila vole tu e fio ile me lilo. Le te sila fia manatu la ngona le tu ai maisha mana onga la fana. Mala au le ne fiafi le tu fa mole se e tali fa liali. Ilawa yeshe mana onga fa bitoa ilo swafa yeshu le fiafi ne fa manuia tu mai fa malo lo mai tali atu ya tailanto fa wina po kalame te talo tama le yeshe ngao le ne po kalame le tu pe na le tu no te futa ino ma tu no tu ma yo ma tu fia lo fina ngalo tama fa manuia ole ne fiafi fo ilawa yante ole bi inga fa manuia fo ile tu le nei ala leo missionary official talo tama e yai manuia la fi ne foi a la la se me o talo no le tu sama lo fi na malo lo tele i oro wa fa yesu te bala au le ne fa manuia oi a te la to o mala mo fa fonga fa manuia fo ile tu il mato a inga ni se mato i kalesia tama le ne fiafi o mala au se e matua fa manuia ia te ilato fa manuia le tuai wo au me mai le ne fiafi fo ilava ia te oile bi inga ona o Yesu ke viso o le mala au le ne fiafi. Amen. Amen. Hallelujah. To God be the glory forever and ever. Amen. Amen. Wa o fa longoi le alanga mai le langi Wo se ta lilio vai ta fe e tele Ole alanga o vi inga mai long no fo ali Ole tangi ole fa ayaina Mai tangata o le lalo langi uma Ua fai vi inga Ma fai lo ma malu
Maapupula ua fe pula fi Le alanga o le manu malo Uaio lunga Le nua nua o le fe angainga No foa afi o le si itianga Le leo o ngangana ese ese Wapa alongo ina Ua le pese Mamalu, mamalu, mamalu Oye ola Mamalu, mamalu, mamalu Oye ola